Нөрөнөргө күндү сахам сирин олохтоохторо бары телевизорынан көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр эфиргэ Time Out спортивнай биэрии уонна ыытааччы Николай Бестинов. Биһиги аһаҕас эфиргэ үллэбит, онон төбөҕүт ыйытыыларгытын WhatsApp-ка биэриэххитин сөп. Бүгүн телефоннар үллээбэттэр, телефоннар телефоннарынан ыйытыылары ылбаппыт. Онон 8 9 14 230 15 36 нүөмэрдэринэн нүөмэринэн ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Өссө төгүл хатылыыбын 8 9 14 230 15 36. Сөп, онто биһиэхэ бүгүн сэрэтиллибитин курдук ыалдьытты кэллэ. Оттон бу хаамай билигин ньуччулуу эттэххэ актуальнай диэххэ наада, актуальнай теманы кэпсэтэбит. Онон дьэ бу биир ыйынан бу Дьокуускай куоракка Триумф спортивнай комплекска дьэ бүтүн Россиятааҕы чемпионаты ыытыллар, онно дьэ олимпийскай путевкалар ойнонуохтара көҥүл тустууга. Онно биһиги сүрүн хаамай эрэнэр эрэлбит Виктор Лебедев кыттыахтаах биэн сэттэ киилэҕэ, ону биһи дьэ олох кэтэһэбит. Ону бу биэриини быһа, бу биир чааһы быһа бу Россия чемпионатыгар хайдах бэлэмнэнии барарын туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ биһи студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ хамаандабыт сүрүн тренерэ Владимир Николаевич Кириллин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, оттон бу сүрдээх элбэх киһи кэтэһэн олорор буолуохтаах. Күөх экран нөҥүө, радио нөҥүө истэрэлэр. Онон дьэ ыраахтан саҕалыахха дьэ. Уопсайынан бу биир ыйынан дьэ эһиги түмүккүт биллэр. Түөрт сыллааҕы үлэлээбит түмүккүт биллэр. Онон дьэ кэпсиэххэйин. Бу олимпийскай цикл хайдах саҕаланнай? Онон төһө үлэ ыытылыннай дьэ хараманныгыттан? Бастатан туран 2013 сылтан саҕалаан үлэбитин саҕалаабыппыт. Уонна онно саҥа тренерскэй команда тренермит. Ол команда тренеринэн биһиэхэ Федоров Артур Дмитриевич, Контоев Степан, Контоев Герман Степанович, Михайлов Осип Викторович уонна Дмитрий Иван Иванович Страстин Егор Николаевич буолан саҕалаабыппыт. Онтон үлэбитигэр буоллаҕына билигин биһиэхэ 13 сылтан бастакы старпытын туохха оҥорбуппут Красноярскайга чемпионат России. Уонна ити чемпионат России кэнниттэн инник хамаандаҕа тохтооммут үлэбитин саҕалаабыппыт. Уонна ол хамаандабытын барытын аҕандас мин эрэ өттүбүттэн буолбакка бу салаттан кытта батын сүбэлэһэн бары өттүттэн барытын көрөммүт чопчулааммыт саҕалаабыппыт. 13 сыллаахха биһиэхэ Красноярскайга Тимур Пестров иккис буолбута. Эмиэрдээх ыарахан таҥаһанаах схваткалар күрэхтэһиилэр этэ. Схваткалар этэ. Ол ону батын кыайан иккис миэстэ буолбута. Онтон саҕалааммыт дьэ уосай хайысха буламмыт сайыҥҥы үлэбитин үлэлээбиппит манна Манньыттаах базатыгар үс этаптаах сбор тэрийбиппит. Онтуга бу күн бүгүҥҥү аңыллы, холоро быйылгы аңыллы батын үлэлээн иилээн-саҕалаан кэллибит. Бары бу тренердэр, сборная команда тренердэр бары онно үлэлэһэллэр. Сайын аатаханнар иккилии сезон, үстүү сезон барыта солбуһайдан. Иник система оҥорбуппут бу туох эттэххэ тохтоло суох спортсмен эргиччи сылы быһа толору дьарыгы барыахтаах диэн диэнтэ салаттараммыт. Уонна ол үлэбит түмүгэ оттон туохтан күһүҥҥү өттүгэр бастакы Коркин турнира буолбута. Онно онтон уверенность булпут бу бэйэбит эрэнэммит чахчы хайысха сөбүбүт маннык сылы быһа толору дьарыгы батын спортсмен толору үлээтэ толору бардаҕына эрэ билиҥҥи спорка уонна профессиональное отношение баар буолан биирдэрэ бэйэтин таһымын таһаарар диэн өйдөбүлгэ бүппүт. Онтон Красноярскай турнир буолбута 2014 сыллаахха. Юргин диэн. Красноярскай Юргин турнир буолбута. Оннуттан ким Владимир Флегонтов кис буолбута, Айнитов үһүс буолбута, Николай Айнитов. Ити курдук кыра-кыралаан саҕараан испиппит, оттон 14 сыллаах манна манна буолбут Россияҕа биһи Виктор Лебедев бастаабыта. Онно уже кини 13 сыллаахха 12 сыллаахха били Россия кэнниттэн сынньалаҥын ылан, оборотун ылан уже Кэннилэн кэнниттэн тохтобул кэнниттэн саҕалаабыт бастакы стадион оҥорбута Россияҕа. Онно манна бу Россията бэйги курдук результаттары билэҕит ол курдук Витя бастаабыта Пономарев Гоша иккис буолта. Уонна Түтүн Раян манна ким Виктор Асадин үһүс миэстэ буолбуттара. Онто күһүҥҥү биһи булана ол бастаан саҕалык булана Михаил Түһэ кытта сөбүлэһэммит спорт министрин сөбүлэһэммит уонна Георгий Руслан кытта сөбүлэһэммит биһи туохха хайа бэлэмнээһин киллэрбиппит Среднегорье условиятыгар спасибо бэлэмнээһин диэҥҥэ этими биир саҥа хайысха буолар. Онно түмэммит, онно үлэлээммит ол осенан эффектээҕин Оны туһалаан көрдөрөммүт ол ол же сыл кыһыныгар өссө үөһэ таххан биэрбит биһи Кисловодскийга дьыппыт 10 сыллаахха. Онтон 14 сыллаахха уже үөһэ таххан биэрбит Ужба базата таххан биэрбит 10 сыл декабрьгар. Кабардино-Балкария. Кабардино-Балкария. Онно сылдьан биһи бисиэм Урусмамбетов Алим диэн блин Кабардино-Балкария молодежная сборная командатын старший тренер кытта кэпсэтэммит кинини манна аҕалан көмөлөһүннэрбиппит. Уонна ол туһалаах уонна үһэ түө бырахсыларга илии үлэҕэ уосен туһалаах эбит диэммит онно эмиэ уонна уоса күүс уох өттүнэн хачайдааһыҥҥа даҕаны уонна үлэтигэр даҕаны сөптөөх хайысха эбит диэн хайаатыбыт. Аны ол ол оннук түмүккэ кэлбиппит ол түмэр Алим Мухаметович биһиэхэ хайын аайы кэлэн манна лааҕырга биирдии сезон үлэлээн барар сайын толору 15 сүүрбэ хонуктаах сборбутугар кэлэн уоса физикабытыгар функциональный погода үлэлээн барар. Билигин буолан эми биһиги түллэ сылдьар. Игудуллээн 14 сыллааҕына туманна Россия түмүктээммит уонна ол ужба базатын Россияны ужба базатын туһанаммыт уонна озон базатын туһанаммыт манна тустубуппут. Онтон 14 сыллааҕы Россиябыт түмүктэммити кэннэ уже сборная команда киирбиттэр уолаттар. Олору кытта барыы буолбута. Онно эмир бу сборная командам тренердэрэ билин даҕаны бэйэм махтанабын бу илиилэрин араарбакка биир даҕаны условия туруорбакка бэйэлэрин баҕа төлөнө таххан бу мунньата баазатыгар сборная команданы кытта тэҥҥэ үлэлэспиттэригэр уонна уосай бу команданы уосай көрөөһүнүгэр талааһыныгар даҕаны сыыһа хамсаныы буолбатах эбит диэмин бэйэбэр эмиэ хайыбын бэйэбэр сөптөөх хамсаныы буолбут эбит диэмин сөбүлэһэбин онно. Сөп ити үлэлээммиккэ бүппүт, онтон 15 сыллааҕы Россиябыт ити Махачкала буолбута, онно, конечно, биһи быдан былаан былааммыт улахан этэ. Бу үлэлээн кэлбит үлэбит биир этаба буолар. Онно Виктор Лебедев холобура туох буолбута финалга таххан бастаабыта. Атын уолаттарбыт бэйэлэрин ситэ арыйбатахтара, көтөрбөтөхтөрө. Итиннэ биһи өттүбүтүгэр эмиэ уосса үлэҕэ уонна уосса бэлэмнээһиҥҥэ кыра сыыһалар бааллар этэ, халталар бааллар этэ. Ону батын оттон учуоттаан баран иһэбит, үлэлээн хамсаан иһэбит уонна дьэ бу билигин бу бүтэһик сикилбытын түмүктүүр Россиябытын манна бу Егор Афанасьевич Борисов биһи президеммит көмөтүнэн быны элбэх үлэни ыытан уонна уосса салалта министерство спорта өттүттэн үрдүкү спортивнай школа да өттүттэн үлэлэр бараннар бу билиҥҥи бу мин ана мин мин өйдүүрбэр бу саха иһин тустуутугар бастакы Россия буолуо. Оннук Олимпийскай сылга биирдэ да буолар ити. Оны ити билигин бу эттэхпинэ бу 13 сылтан саҕалаан биһи үлэбит барытыттан медаллардаах Красноярскай турнирын биһи ылабыт. Основной старта Красноярскай турнир буолар биһиэнэ. Яригин турнир, ону таһынан бу чемпионат России кэллибит. Оттон холоро бу быйылгы Яригин турнир Скрябин үкүн бастаабыта, Виталий үһүс буолбута. Эти тиме көрдөрөр. Онон үлэҕэ барыта син маннык туох мучугай идеальный буолбат. Син барыта маннык барыта сап-саҕаттан туох саҕаттан саҕаланар. Барыта барар. Тутуллан турар. Онон биһи үлэни күүһүрдэммит билигин бу бу ыам ыйын хүнбэһит күнэ буолуохтаах Россияҕа бүтэһик этапытык диэн кэллибит. Дьэ, инне киириэххэ эрэ чопчу чопчулаан Быйыл дьэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны дьэ эппиэтинэстээх Россия чемпионата ыытыллыаҕа. Онно дьэ кыайыылаахтар уруккутун курдук бары Олимпиада барыахтара диэн эрэннэрбиттэрэ тренердэр. Садулаев эрэ диэн. Садулаев эрэ 16 киилэҕэ босхоломмута уоннааҕылар бары кыайыылаахтар Олимпиадаҕа Рио-де-Жанейро бары кыахтаналлар. Онон дьэ сүрдээх эппиэтинэстээх күрэхтии буолаары турар. Онно дьэ бэлэм бу хаҥа дьылтан саҕалаан хайдах баран иһэрий? Онтон уосай чемпионат мира бу цикл тухары 14 сыл 14 сылтан саҕалаан Витя Лебедев холобура бу бэйэтин сборная команда состав Россия сборная команда состава кэлин бэйэтин лидер буоларын дакаастаан иккитэ Россия бастаата европейские игры бастакы европейскай оонньууларга онно эмиэ бастаата аан дойдуга дойдуга лицензия аҕалан биэрдэ холобура олимпиада кыттарга ити эмиэ улахан көрдөрүү буолар. Онон оттон билигин биһи бу Саҥа дьыл кэнниттэн, Саҥа дьыл иннинэ бастакы этаппытын Кисловодскайга оҥорбуппут, Черногорияҕа. Онно оҥорон онно өссө күүс уох өттүн уонна өссө профессиональный өттүбүтүн онно булпут. Онто Красноярскай турниры кыттыбыппыт. Ол кэнниттэн билигин бу Ол Красноярскай турнир кэнниттэн ити бүһэн сэттэ киилэлэрбит бэйэлэрин ситэ арыйбатахтара. Ону кыах манна туох биэрэр гына кыах маны бэйэлэригэр эрэнэллэрин курдук биһиги кинилэри барыларын хабаммыт миртон үннүлэрин ыытылаабыт ол курдук Минскэйгэ тустубуттара. Сорохтор сорохтор Монголиянан улан барбыттара. Онно баран стартаабыппыт. Ол түмүгэ Александров Ньургун диэн биэрэлэр уол эмиэ бэйэтин көрдөрөн финалга таххан эмиэ туохха бэйэтин тугар спортивнай олоҕор холобура үрдүкү пьедесталга таххан турар. Ити бастакы миэстэни ылар диэн иһин бир киһиэхэ хайа баҕарар спортсмеҥҥа уверенность биэрэр. Холобура кими баҕар кыайыахпын сөбүт кими маны бэйэтигэр эрэлэри биэрэр. Ити курдук үлэни ыыппыппыт. Онтон билигин балаана бу ол кэнниттэн Дальний Восток буолбута. Хабаровскай куоракка. Ол кэнниттэн бу төрдүс апрельтэн саҕаламмыт туохха уон сыллаҕына уумусустар уон күнү бастакы этаппытын оҥордубут манна. Онно Владимир Геннадьевич Мадесян кэлэн холбосто биһиэхэ уонна ким үлэлэһэ дьар уонна ким ол Алим Мухамедович Орусмамбетовым кэлэн үлэлэһэ дыллар. Ону биһиэхэ Великов Ардослав бар, уосай тренер да быһыытынан уонна спортсмен да быһыытынан, спарринг партнер быһыытынан ону кытта икки урумун уола Гуйдя Иван уонна Филипп Марина кэлэн үлэлэһэ дьыллар уонна Чертовик Александр. Уонна бу үлэбитигэр батыгар биһи бартын сүбэлэһэммит ити биһиэхэ сборная командабытыгар советник быһыытынан Арсений Николаевич Иванов сылдьар. Кини сүбэтин аматын уонна усай үлэбитин барытын сүбэлэһэн амалаһан сүбэлээн төбөбүтүн холбоон үлэлэһэбит. Ханнык даҕаны маннык уҥа хаҥас тардылыһы суох. Ити ити саамай сүрүнэ диибин бу отон наһаа чэпчэкитэ оһоллоҕа. Ватак материальный өттүттэн барытыттан ким Павел Павлович бу түрүгүн базатыгар олорбутугар аһырбытыгар бу ремонна буотун тахтан залын бартан туран туох бар столбатын тэрийдэ дьарык боларыгар барытыгар билин аллара манежками кэлэн дьарыктанабыт ханнык да өттүттэн ханнык да мэһэй суох. Онон Павел Павлович Пенигиҥэ бэйэм бу тренердэр ааттартан уонна спортсменнар ааттарыттан өссө махталбын тиэрдэбин бу көмөтүн уонна өйөбүлүн иһин. Сөп, оттон били уолаттар настройдара хайдаҕай? Онтон били биһи ол уон чыгылаа бүтэрэн бараммыт муус устар сүүрбэ күнүттэн бу хасыҥааҥылы буолар ба. Хасыҥааҥылы иккис этапытын иккис этапытын түмүктүүбүт. Оннук онтон үһүс этапы план 11 сылтан саҕаланыаҕа. Сөп, сүрдээн тренер кэпсэтии буола турар. Бу кылгас рекламаны тохтобул кэнниттэн биһиги бу Россия чемпионаты хантан хайдах билиэт ылыахха сөбүн кэпсиэхпит. Онтон Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын составын эмиэ кэпсиэхпит. Онон ханан дараатыман. Дьэр күндү истээччилэр эһиги Time Out биэринистэ көрө олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олорор көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренерэ Владимир Николаевич Кириллин. Дьэр оттон Россия чемпионата, Дьокуускайга тыллар Россия чемпионата буолара аҕыйах нэдиэлэ хаалла. Аҕыйах хонук да диэххэ наадалаах, ыйтан эрэ аҕыйах хаалла. Онон дьэ билиэттэри хантан ылыахха сөп эбитий? Билиэттэри ылан ыам ыйын 11 күнүгэр Триумф спортивнай комплекска сарсыардаттан ылыаххытын сөп. Билиэттэри маҕан туһаласпытым, хыналарын манна булана 5 мөһөөхтөөх, 7 мөһөөхтөөх уонна хаам ыараабыта 1 тыһыынчалаах эбит. Ону буллаҕына биирдиилээн атылаабаттар, холобура эһиги маннык көрүөххүтүн баҕара булаххытына барытын комплеги толоролор эбиккит. Оҕото үс күннээх күрэхтэһиини барытын ылыаххытын наада буолар. Биир күнүнэн атылаабаттар эбит. Онон булана биэсти мөһөх хаам чэпчэки билети ылар булаххытына балтараа тыһыынча буолар үс күҥҥэ ити барыта. Онтон хэттэлии мөһөх оны хуоттуут икки тыһыынча биир мөһөх онтон хаам ыарахан билети ылар булаххытына чугастан көрүөххүтүн баҕара булаххытына үс тыһыынчаҕа ылыаххытын сөп. Оҕото үс күҥҥэ толору. Онон те 11 чыһылаҕа баран триумфка эрдэттэн бараҥҥыт, хасыадаттан эрдэттэн бараҥҥыт, дьэ уочараттааҥҥыт ылыаххытын сөп. Сөп, онтон дьэ сүрдээх интэриэһинэй бары интэриэһиргии буолтаата састаап туһунан. Дьэ кимнээх кытталлары, кимнээх Саха сирин сүүмэрдим хамаанда киирдилэри, онон бу триумфка дьэ Саха сирин чиэһин, аатын суолун кимнээх көмүскүүллэри диэн. Ити вопрос кэппиттэ. Онтон Дальний Востокпут Федеральный округ, Дальний Восток федеральный округ чемпионата кэнниттэн сборная команда состава би бу Семен Сергеевич Чердонов уонна Александр Афанасьевич Игнатьевтын сөбүлээн үлэлэһэн бараммыт уонна анара Россия Федерациятын кытта эмиэ үлэлэһэн онно иһин бир. Кимнээх ханнык ыйааһыннарга ханнык спортсмената биһиэхэ балаһыанньа быһыытынан бастакы иккис миэстэлэр бэриллэр. Туохха Дальний Востокка. Ол оннугар биһи дополнительно кэсэтэммит ити үөһэ ыйааһыннар үөһэ ыйааһыннартан холобура биһи оннуларыгар икки тугу өссө икки үһүс миэстэни киллэртээн биэрдибит. Ол курдук биэһэттэ килэҕэ уонна 61 килэҕэ. 61-гэ уонна 65-гэ буолар. Ити курдук киллэртээн биэрдибит. Ата биһиэхэ булан сборная Россия сборная команда составыттан булана составын Лебедев Витя баар буолар, Рассадин Виктор баар буолар, Флегонтов Володя уонна Степанов Виктор. Ити оннор тугунан кирэлэр. Россия сборная командатынан кирэлэр, составынан кирэлэр. Тигилдик. Сөп, биһи аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Өссө төгүл санатабын, эһиги ыйытыыларгытын барытын WhatsApp нөҥүө биэриэххитин сөп. WhatsApp нөмерин хатылыыбын 8 914 230 15 36. Өссө төгүл хатылыыбын 8 914 230 15 36. Манна ыйытыы буола киирбит, дьэ туох диэн ыйыталлар. Россия чемпионатыгар медальный былаан хайдаҕый диэн. Хас медальга хуоттанаҕатый, оны хас кыһыл көмүс, хас үрүҥ көмүс, хас боруонса диэбит. Вот. Ата бу үс үс он үс он төрдүс Россия буолар була биһиэхэ. Төрдүс Россия буолар аны оттон оннук улахан планканы туруорбакка бэйэбит бэлэммитинэн тустабыт. Ата дэбил быһыытынан булана Витя Лебедев бүөн сэттэ килэҕэ хайаан даҕаны бастыахтаахпыт, ылыахтаахпыт, кыайыахтаахпыт тимит оттон үлэни онно туруорабыт. Ону таһынан 61 килэ былааннанабыт. Ол курдук биһиэхэ Скрябин Ньургун, Пономарев Егор, Ефремов Слава курдук Арсадин Виктор курдук уолаттар бааллар. Инники өттүгэр ити уолаттарбыт эһимир эрэлбитин уурабыт. 65 килэҕэ эмиэ Степан Виктор баар, онон таһынан эмиэ эдэр уолаттар бааллар. 70 килэҕэ Устинов Герман, Осен ким Ефремов Иван уонна Николаев Тимур ити үс уолу туһуннартыахпыт. Команда состава ити уолта киирэн тураллар. Ону таһынан биһи сэттэ киирэ биһи Дальний Востокунан түөрт уол киирэн турар, ол курдук Түүтүрүн Арыйаан киирэн турар, Григорий Вядик уонна Эдуард Григорьев уонна икки үс миэстэни Антонов Айхан ылбыта уонна биир миэстэни Волана Ким ылбыта. Ким Тумбалаанаммыт ылбыт ылбыт эмиэ этиэҕим хаалар төбөбүттэн дьэ. Сөп. Оннуттан биһи саамай хүрүн ыйаамыт туох буолаа дии. Бу сорукпут 57 киилэ. Де? 57 киилэ биһиги кистээбэккэ барта Виктор Лебедевка буолар сүрүн күүспүт. Виктор Лебедевпит кыайдаҕына дьэ Олимпиадаҕа баран сөп. Онон булана кини киниэхэ ким көмө буолуо сөбүй. Маны биһиги ааһан көрдүбүт. Холобура 4 сыл тухары буланы бу сахалартан холобура Амак Сөрүнү, Гибековы, Сарапиловы, Рашидовы, Мусукаевы кыайар киһи көстүбэтэх Виктор Лебедев турата дии. Онон булана кимнээх көмө буолуохтарын сөп эн бэйэҥ санааҕа. Билин кимнээх эбилиннэри уонна дьэ билин кимнээх көмөлөһүөхтэрин сөбүй? Виктор Лебедевка. Он эти кими сборная команда эти Бурятия бастаабытынан Александров Нюгун кирер сборная команда составы составы хула биэн сетте килаа. Ата уолта бар эдердер не биһи урут холобура биһи Рассадин Виктор ити ону аатылаабыта, кайталаабыта. Ампардааҕы манна буолбут Россияҕа биэн сетте килаа. Онтон билин ти уолаттар булана бээлэрин холобура бу Махачкалаҕа даҕаны уонна бу Яргин да турнира бэрин төнчүөттүрэнэн ситэ арыллыбакка дьылдар. Биһи манна дойдуларыгар дьэ полностью арылдан өйдөрүн ханаана тубан түмэн төрөөбүт дойдуларыттан бэйэлэрин көндүрүөхтэр бу. Көндүрүөхтээхтэр. Онтон буолана кими ыйыталаһаларнар? Виктор Асадин онно Филигонтов Ньургун Скрябин точно ханнык ыйааһыҥа кыттыахтара диэн. Итиннэ 61 кило тусталлар кинилэр. Үһүөн диэн. Үһүөн 61 кило. Ол курдук бу күннэргэ билигин бу кэпсэтиилэр бара тураллар ол курдук. Барыта кылыннаана Виктор Асадин 61 кило студенттар Россия баран стартыа бу 12-13 сылаларга. Аны быйыл аан дойду такылаах. Уонна Виктор Степанов 65 кило такын стартыга. Отан 57 кило Аксенов Дима баран эмиэ стартылды. Маан 57 кило зонаға де окорка буруй бетылбыт уны биир местени. Ити түт ол болар. Мана Александров Нюкун болар, 57 кило ваты 5 кило болар. Оны таһынан блин Аксенов Дима баран Россияға, Устинен Россияға икки киданы мин бет местен ылды алтта. Так, оны семене боре бу бәгәһә Центральный округка тустан эмиэ бэт миэстэни ылла 61 килэҕэ. Сөп. Ошоно ким кими даҕаны буланы аһара элбэх киирини үүттэрэн туран, күһүнэн туран киирин элбэкэ булай ал бүйөн сеттаҕа. Оннук була. Уже билин оннукка барабыт. Онаатын тул ыйаан үүдэрин эми тустуу канаада ыйаан оҥоруха сөбүк эми тустуу канаада бастан канаада симир онно үндэ улахан үлэлэр туохтан аалар. Сөп, оны бу хааңытааҕар даҕаны холобура бу 4 сылы быһа буолла ди Россия чемпионаттара еригиннэр ди. Онтон булана дьэ билигин билиҥҥи Россия булаары турар Россия хааңытаар да күстээх составтаах буолар. Тоҕо диэтэр бу 61 килеттен түһэрэлэр ди. 61 килеттен түһэрэлэр, онно өссө Чакаев эмиэ түһэрэр дьэр диэтилэр ди. Онон холобура икки яһаны холбаабы курдук буолар. Хааңытаар даҕаны бу 4 сыланара түтүөр, 8 сыланара түтүөр быдан күүстээх буолар. Тоҕо диэтэр ити урут биэси кулуха тустаһа дьыбыйааһына ити саатапаанат тустаһа дьыбыйааһыннары барыта холбонон хаалар була. 57 уонна 61 киилэ лидердэрэ бары биир ыйааһыҥҥа түмүллэн киирсэллэр. Онон булана икки төгүл күүстээх астаах буолар. Холобур ити Рашидовын, Богомоевын бары түһэрэн киирэллэр. Чакаевын бары 57-ҕэ түһэрэн киирэллэр. Ону таһынан ити Мусукаевта, Амак Сүрүнна, Гибековта хими баалла була. Ампардаах. Онон булана билигин ити биһиги сүрүн утасааччыларбытын үөрэтэр үлэ барар дуо? Оттон биһи түөрт сыл баһа кинилэри кытта биир күрэхтиигэ сылдьан элбэх сбордага сылдьан сборная сборная команда састааба киирэммит уонна мин бэйэм эбээнэмни уоссай үлэ сүнньү тутаһан буолар имес салайар өттүн уоссай хайысха өттүн онно үлэлэр бараллар химер личный тренер хими бэйэ миэстээхтэр онно кинилэр кэлэн химер онно үлэ барбат чыммат үлэ барар итигиндик Сөп оннуттан дьэ бу эппиэтинэстээх старпа буолаары турар. Оннуттан билигин Виктор Лебедев тугунан ыйыталлар. Состояние хайдаҕый, холобура ити контрольный киисилэр буолбуттара дии. Ону хайдаҕары үчүгэй баайдык киирсибитэ дии. Онтон билигин холобура пик форма тахсыа дуо холобура чемпионат России. Уонна билигин туруга хайдаҕый? Ыйааһына, туруга, бэйэтин настроя. Киниэхэ бу иккис туга буолар була дии. Цикла улахан онон хаамай эппиэтинэстээх туга буолар күрэхтэһиитэ. Оннук баҕатын барыбытыгар эппиэтинэс барыбытыгар баар. Оннутун биһи бары чопчу өйдүүбүт. Уонна оттон холобура биһи бастакы этаппытын өскөтүн наар туох күүс уох өттүгэр булбулахан иккис этаппытын үсүн көбүөр оҥорбуппут. Уонна ноҕурускалаах ноҕурускалаах нэһилиэбит абылааспыт нэһилиэккэ ааспыта. Ол онно барытыгар толору үлэлээбит биирдэ туохха бэйэтин харыстаммакка уоссай сыалын хадааччыны өйдөөн көстөр сыаллаах хадааччылаах киһи үлэлии хамсыгын дьэ көстөр уонна бэйэтэ уже турунан өйүн чопчулаан бу чахчы бу Россияны биһиги хайаан кыйыахтаахпыт диэн үлэбитин ыытабыт уонна ол итиэнэ маҕан эппитин курдук Россияҕа холобура Россия састааба уонтан тахха тэбистиҥ уолаттар бааллар тэҥ састаабынан ханнык да государствоҕа дойдуга оннук конкуренциялаах дойду суох холобура ким баҕарар исилэттэн хайда баратан баран сөп өтөн сүрүттэх көрдөрөн ону биһи барытын ааһаммыт барытын түмэммит күүспүтүн бата түмэммит кыайабыт диэммит онно үлэлиибит хамсыыбыт ата эбиити бэтин туруочу ханнык да трамбата суох Аны уоса уолаттар уолаттар да туруктарыгар бэйэлэрэ сбор иннинээҕи кыра эчэйиилэр бааллар этэ. Бэйэлэрэ эрдэ атахтарыгар иин онтуолар эрэ баар ата бу сбор кэмэ ким да тараамбаламата. Уонна ол трамба тахыбатын курдук үлэни ыытабыт. Ати эмиэ үрдээх эппиэтинэстээх түгэн холобура бу эппиэтинэс эппиэтинэстээх старт иннинэ туох баар эппиэтинэһи батын өйдөөн тураммыт оннук үлэни ыытабыт. Билин бу балаан быһытынан хастын эмиэ схаакка оҥоруохпут уонна уон чыһыла бүтэһик схааккабытын оҥорон бараммыт онтон уже подводка киириэхпит. Онтон Виктор Лебедев төһө киирини үлэлий, оны билигин дьарыкка сылдьан ыйаана хаһай диэн ыйтал. Ыйаана дьарыккантан 6 саҥар, 6 курдук дьарыккантан. Үчүгэй эбит дии. Түһэригэр улаханнык ыарырҕаппат эбит. Сөп. Оннуттан Ыйытыылары көрүөххэ. Туохтар хаһан кэлэллэрэ диэбиттэр. Бу эрдэ кэлэн дьарыктаналлар дуу диэбиттэр. Холобура, Дагестан, Осетия ити сүрүн утарсааччыларбыт, Бурятиялар. Олор хаһан кэлэн сбордан эрдэ кэлээргэ гыналлар диэн. Ата кинилэр где-то бу 16-17 диэки уже биллиэхтэрэ була. 10 диэки кэлэллэр син бир. Эрдэ кэлэн эбэтэр сүүрбэ диэки кэлиэхтэрэ. Орохто Таджикистан эрдэ кэлээн аллар кинилэриннэ 10 хонук иннэ кэлээн аллар. Отто атын регионнар мин бэйэм Контакка дьоннор мүт осетиннэрин күрэхтии буолар буолар кэмигэр 200 хонук инне кэлэрин аллар. Оннук сибээскэ олороллор. Чеченнэр эмиэ оннук кэсилэр обут. Сөп. Ону таһынан биһиэхэ бу өрөбүлгэ Стамбул куоракка олимпийскай путевканы былдьаһар күрэхтэһии буолар. Онно биһиги бэҕэһээ туоһуласпыппытынан үс бөҕөспүт 100% кыттар диэтилэр. Ол курдук Таджикистантан Тимур Пестерев 65 киилэҕэ, Иннокентий Иннокентьев бу саҥа ыйааһыҥҥа 86 киилэҕэ кыттар диэн биллэрдилэр Кыргызстантан. Уоннаттан 57 киилэҕэ Беларусь чиэһин Владислав Андреев көмүскүү. Онтон Аял Лазарев кыттара боппуруостаах диэтилэр. Онно Крупников диэн 36 саастаах опыттаах бөҕөс кыттаары гынар. Онон ол да буоллар Аялы кытта кэпсэтэ Юпитер Аял эмиэ Стамбулга тиийэбин диэбитэ. Оннуттан ыйааһыҥҥа быһаарсыахпыт диэбит. Быһаарсыахпыт диэбиттэрэ. Ол туһунан сиһилии эмиэ биһиги бу рекламнай тохтобул кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Ханна дараатыман, оннуттан уонна WhatsApp-ынан ыйытыыларгытын биэрэн иһин. 8 9 14 230 15 36 8 9 14 230 15 36 нүөмэринэн нүөмэргэ эһиги ыйытыыларгытын ыытан иһин. Харсаһу. Өссө төгүл нөрүөн-нөргүй күндү истээччилэр уонна көрөөччүлэр эһиги тайм-аут биэриини истэ көрө олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үллүүбүт, онон WhatsApp нөҥүө бэйэҕит нүөмэр ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Нүөмэрэ хатылыыбын 8 9 14 230 15 36. Өссө да хатылыыбын 8 9 14 230 15 36. Бүгүн биһиги бу бу ыйга бу ый бүтэһигэр буолар Россия чемпионатын туһунан кэпсэтэ олоробут. Көҥүл тустуу сонуннар сибиэһэ сонуннарын ырыта олоробут. Ол курдук дьэ эппитим курдук бу өрөбүлгэ бу өрөбүлгэ Стамбул куоракка дьэ бүтэһик бүтэһик аан дойдутааҕы бу олимпийскай квалификационнай турнир буолар. Онно дьэ түөрт бөҕөспүт кыттыах курдук. Түөрт бөҕөспүт кыттыах курдук. Ааспыкка Монголияҕа Улан Баатарга бараһадьыыппыт. Онно хомойуох иһин түөрт биэс уолбут путевканы хатаан ылбатахтара. Онтон бу дьэ бүтэһик кинилэр күрэхтэһиилэрэ буолар. Бу олимпийскай отборга онно дьэ түөрт уолбут кыттыах курдук. Онто бу программаны кытта билиһиннэриэм. Ол курдук ахсыс чыһылаҕа күнүс 4 чаастан күрэхтэһии саҕаланар. Оннуттан финаллар түүн 12-ттэн 2-гэ дылы буолуохтара. Онон эһиги бу тугунан көрүөххүтүн сөп. Бу Объединенный мир борьбы сайтыгар киирэҥҥит быһа эфири көрүөххүтүн сөп. Ким даҕаны биһиэхэ сырдата барбата, онон Стамбулга. Онон дьэ барытын ол интернет нөҥүө көрө истэ олорорун. Онотон эппитим курдук Аял Лазарев, Иннокентий Иннокентьев, Владислав Андреев уонна Тимур Пестерев кыттыахтара бу улахан күрэхтэһиигэ. Сөп. Оннуттан бу Россия чемпионатыгар эмиэ прогноз конкурсун ыытабыт биһиги. Онон ити единая система СВФУ диэн бу Google-га суруйаҕыт. Онно сайт тахсыаҕа. Сайт аата ол киирэҥҥит спорт диэн разделга киирэн бараҥҥыт бу ол иннинэ туох ылыаххытын наада буклет атылыаххытын наада. Миэхэ эрийэҥҥит бу эппит нүөмэрбэр эрийэҥҥит буклет ылыаҕыт биир мөһөххө уонна онно код баар. Ол кодунан киирэҥҥит ол сайтка бу 57, 65, 61 Россия чемпионатын призердарын таайаххытын сөп. Ону хаам элбэх элбэҕи таайбыт киһи 15 тыһыынчаны ылыаҕа, онтон 10 тыһыынча, 8 тыһыынча хачынан наҕараадаланыахтара. Онон дьэ кытаатын, онуттан туохха ТРК Туймаада бастакы тэһэгэр фотосалоҥҥа эмиэ атланар. Оннуттан ити горпечать ити дом печать аттыгар бар киоскатыгар эмиэ атланар ити буклеттер. Ол буклеттер ылаҥҥыт онно харсыһа куоластаан. Онон Россиябыт буолара чугаһата, онон хасаһа куоластаан иһин. Онон билеттери өссө төгүл санатабын 11 чыһылаҕа, ыам ыйын 11 чыһылатыгар сарсыардаттан эрдэттэн Триумф спортивный комплекс кассатыгар атылыылар. Билеттер хыналара үс күннээх комплект балтараа тыһыынча, сэттэ мээхтээх комплект булан 2 тыһыынча үс күҥҥэ 2 тыһыынча биир мээх, оннуттан хаама ыарахан билет 3 тыһыынча алыаххытын сөп. Ити чугастан олох маннык ытыс үрдүөр олорон эрэ көрүөххүтүн сөп. Онон дьэ хасса ох атыылаһарын билеттер олох аҕыйах хаалбыттар, онон 11 чыһылаах баран атыылаһарын. Дьэ Владимир Николаевичка төннөбүт. Дьэ оттон 57 киилэни уонна ыйыппыттар. Дьэ туох диэбиттэр. 57 киилэҕэ хаам үсүрүн утарсааччыларбы кимнээҕий? Оннуттан бэйэн ырытан көрдөххүнэ, Владимир Николаевич ырытан көрдөҕүнэ, уосанан Туох диэбиттэр? Ханнык бу регионнар хаамы кутталлаахтары уонна бу 61 киилэлээхтэр түһэрэн бараннар Олимпиадаҕа баран шөдүк тустуохтара дуо? Ону тренерскэй штаб ону туох диэбиттэр? Оттон билигин бу ханнык барар үлэһин бир түмүктээх булар ол курдук биһи үлэбит түмүгэр бүтэһик этабайкан олоробут. Оны кинилэр эмиэ бэйэлэрин ити холобура бугуҥҥу Саша даҕаны ким даҕаны атын да спортсменнар бэйэлэрин эмиэ Олимпиада күрэхтэрин бараллар, Олимпиадаттан медаль аҕалан. Онно ити биһэн сетте килэ билигин аан дойду эмиэ биир күүстээх састааптаах ыйааһын буолар. Онно син бир итиннэ холобура мин бэйэм тукуйбар Өскөтүн биһи манна Россияны тон кыайабыт, кыайдахпытына Витя Лебедев туһунан ханнык да вопрос турбат. Тойдахантан биһи чемпионат Европа эмиэ таккаадьыппыт, Замбалат Лиш даҕаны уонна атын да тренердэр эмиэ. Оннук тойдаханы сай проверенный маны билеби кэлэммит киһини таһаарабыт диэн. Киһинэр тукуйдар оннук оны биһи ити яһаҥҥа ханнык даҕаны ол кимтэн даҕаны ол куттаммаппыт даҕаны, ол эһэрэммэппит даҕаны биһи именно бэлэмнэнэммит диэбитир оппутугар кыайыахтаахпыт уонна ол ити путевканы ылыахтаахпыт диэммит. Үлэлиибит хамсыыбыт. Уонна бу ол аахтахха соперниктарын аахтахха үрдэ албах тэбин уонтан таха киһи тэбистэн киһи бар бу яһаҥҥа Россия үрдүнэн. Онон саамай биир бэлэмнээхтэр саамай инники күөҥҥэ сылдьар киһибит Виктор Лебедев. Аны кыйын наада диэн ону үлэни ыытабыт. Онно дьэ хаам интеллиг хас таки үс киһи ыйыппыт туох диэн. Виктор Лебедев старда сөп дуо диэбиттэр. Холобура кини аан дойду чемпионатын кэнниттэн ыйаһан түһэрэ иликти. Ити буланы сөп дуо диэбиттэр уонна туох чемпионат мира кэнниттэн биир стартаах ти Ергиҥҥэ кыттыбыта. Ону буланы ити Россияҕа сөп дуо диэн ыйыппыттар. Онтон биһи эмиэ итиннэ Владимир Ивановичтыын уонна Иван Иванович Дмитриевтыын эмиэ ити боппуруоска эмиэ сөбүлэһэ дьыппыт онно хайдах даҕаны туох кэнниттэн насыщенный бассейн ааспыт ааспыт сылга Россияҕа европейский туохха юбилей бастаан Ерегиҥҥэ бастаабыта онтон туохха европейский юрбүтэ онтон Россия юрбүтэ онтон чемпионат мира түөрт үрбүтэ Ол кэнниттэн химир хайа бары доруобуйа химир эт-хаан химэ айгырыыр. Онно биһи киниэхэ бу саҥа дьылга туох биэрбиппит, бастайымыз гынарыгар кыах биэрбит, чөлүгэр түһэригэр уонна ону таһынан бэттэхэлэригэр. Онтон ити Кисловскайтан саҕалаан бу билигин кэллибит уонна Ярыҥҥа кэлэннэ 61 килэҕэ тустубута. Ол кэнниттэн старт оҥорорго эмиэ туохтар бааллар этэ, сбор кэмигэр Новорусскайга Монголия турнира баар этэ, уонна Улан-Удэ турнира баар этэ. Онон биһи сүбэлэһэн бараммыт эмиэ Витя Витя бэйэтиттэн эмиэ таххыбыта ол оннук улахан желание суох курдук этэ киниэхэ эмиэ кини өттүттэн эмиэ аны биһи эмиэ аны наһаа күүскэ навистайда сатаабатахпыт. То это кини билигин багаһа баар, уопута баар. Она самое главное бэтигэр эрэллээх. Аан дойду икки төгүллээх чемпиона киһи Европа чемпиона киһи Уон иккис цикла буоллай. Онон син кини инне сылын саҕалаасын туруорунан туох тэҥи кэлбиппит. Наһаа туох тэҥи тыллар бии маннык навязывай махайн диэн күрэхтиһинэн наһаа хайа махайн диэн. Ата билин кини бу бастакы Оны бекине манна үс контрольный схватканы оҥоторобут, бааспыт сбор түмүгүн оҥотобут. Бу мыны илэ оҥоторобут, онто кэлэн илэ оҥоторуохпут. Ону мин санаабар ол миһим достаточно буолар ол диэн көрөбүн. Оны именно ол күрэхтиһэ бараҥын онтон туох спортивная форма кэлэр диэн күрэхтиһэ тиийдэ кини хими кыайыгар үлэлиир. Онно биһими биир түттэн эмиэ сэрэхэчийэбит, трампата хаалын сөп, арааны булан, тем более 63 килоҕа Ити эмиэ сэрэхэчийэр, ол иһин хайаабыппыт бүтэһигэр кэлэммит оннук иминение кэлбиппит. Мен мин бэйэм өйдүүрбэр кини былырыҥҥы төрт основной старда баар. Улахан временнаах күрэхтэһиилэр ити. Оны еригини бар ити хөп буолуо диэн Билин биһаамы главное кинини туохта эчийи тоһохтараамбыт оһох. Уоссен угускатын батын аһараммыт Россия үчүдүк формата килдиэхпин наада. Сөп. Онно бу саха эргэр буолар дии. Саха эргэр буолар, онно Виктор Лебедев иккитэ бастаан турар дии. Улахан дьоннорго 2011, 2014 сыллаахха дии. Ону таһынан кини бу эдэр ыччаттарга эмиэ бастаабыта. Ити 2005 сыллаахха. Онно бастаабыта, онон холобура кыайар үөрэхтээх. Ол Азия чемпионат, Азия оҕолорун эмиэ кыайа дьибитэ, онон онно кыайар үөрэхтээхти. Онон саха иһигэр буолара бу биһиэхэ туох плюсардааҕый, оннотон или туохту, эпи аһара эппиэтинэсту. Холобура бу саха иһигэр оҥоро буллахына уота 100%, 200 тыһыынча бырыһыан буолла дии. Кыайыахха наада диэн буоллаҕа дии. Атын турбат була. Атын турбат. Онон улана улахан да улахан эппиэтинэс була эйиэхэ. Бастан туран эйиэхэ тренерскэй шаг буолла дии. Онон холобура эйиэхэ булан бу хас күн аайы олох чугаһата чугаһан иһэр билигин дии бу ыйга уже буолар билэн хайан иһэринэн дии. Онон эйиэхэ хайдаҕай билин эйиэхэ настройга хайдаҕай олор тренерскэй штаб хайдах билин үлэлии сылдьарый холобура настройга хайдаҕай үлэһиттэр элбэх киһи үлэлии буллаҕа дьиннэ быраастар салалта даҕаны Билигин саамай туох үлэтэ хаалан турар. Тоҥку үлэтэ хаалан турар ол курдук билигин холобура биһи уоссайын оҕурускатын уоссай биэриитин батын биэрдибит. Барытын олох сүбэлэһэн, илдьиритэн хайа балаһыанньаҕа хайдах уонна директорбытын барытын основной сүрүн соперниктарбыт хайысхаларыгар турдубут, кинилэр күүстээх өттүлэр, кинилэр мөттө өттүлэригэр. Уонна бэйэбит күүстээх өттүбүт эрими турдубут, холу дебютилебидепке заданияларбытын барытын беребит кэмигэр. Сөп уонна даже ол ким хайаатаҕыттан ханта көмүскэнэрэ тиийэ ырытабыт. Холобура задание быһыытынан биэрэбит. Эмиэ көстүбэт үлэлэр ол манна ол элбэхтэр. Онно үлэлээбит. Отон мин көрдөхпүнэ билигин биһи оҕустунан оҥускабата бүтэн билигин уже этэҥҥэ ыллы спортсменнарга даҕаны уонна личный тренердэргэ даҕаны туоххалар основном сыыһаны туоратаан уонна техниканы хайаан чочуйаан хаалар. Итиннэ элбэх үлэни ыытыахпын наада. Уонна уонна туохха психология өттүгэр эмиэ үлэни күүскэ ыытабыт холобура. Олор биһи Красноярскайга ити өттүгэр турниртан билиниэхэ наада ити өттүгэр биһи эдэр уолаттар быһатан камматахтара биһи үлэни ыыппаппытахпыт үлэни бары ыытабыт тренердэриннэр бары. Аны, конечно, иннэ кыра долгуйуулар бүтүгү сүгүндэ баал биэрээһиннэрин элбэхтэр этэ. Ону барыта инник тугунан поэтапына барытын аастаххына биирдэ бэйэҥ эккэнэ этиҥ бэйэлэрин эттэрин хааннарын нөҥүө аһардахтарына биирдэ спортсмен ситэр бу. Ситэр сайдар, интеллигэ үрдүүр, бэйэтин экстремальный ситуацияларга салайынар буолар ыллааһын майминыгар туом майминыгар тимир оннук киирэн таҕыстахха ону биһити бу үс сыл тухары үрдээх үчүгэй школаны аастыбыт диибин онон билим бу буолара турар туохха Россияҕа тон бу эдэр уолаттар бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбин онно туох баар күүспүтүн сырабытын уонна билиибитин барытын ууруохпут ону уура уура да сылдьабыт. Манна эмиэ интэриэһинэй баҕайы киирбит туох диэбиттэр. Холобура бу Россия лидердэрин араараллар дии. Холобура тугуна сетканан дии. Оннук планна кэпсэтии барбыта дуу, ону кимнээҕи араарыахтарын сөбүй диэн диэбиттэр. Оттон ол Европа чемпионатыгар кэмигэр ол просто тыл бырахсан кэпсэтиилэргэ туох диэн этэр этэ ол главный тренер Драмлан Ильич Лебедев уонна Ата Султанов уонна Ким Богомоев уонна Рашидов ити түөрт уолу түөрт уолу дии түөрт уолу араарабын диэбитэ аны хайдах араарар хайдах хайдах ким ким кими ханна ханна барар ити түөрт үс үс киһи лидертен хайатара лидер сеткете түбэһэр түбэһин сөп хайан ону гынабын уонна 65 килеҕэ Эмиэ оннук оҥорааҥынар. Онно, конечно, онно эмиэ утарар тренердэр хуох батахтар олор эмиэ хайыылар. Олор 65 килэ эмиэ интэриэстээх тренердэр эмиэ бааллар, олор эмиэ итини эмиэ утараллар. Тону бартын дьиртиһэн, бартын сөбүлэһэн биир мнение кэлиэхтэрэ була кинилэр. Бей ол ким эрэ биһээ түбэһэр түбэспэт диэҥҥэ токуйдаамыппытын наада. Барытын бэлэм буолуохпутун наада. Ата Султанов, Рашидов, Богомоев, Лебедев. Лебедев диэн. Ити лидердэр. Сөп сөп. Ото өскөтүн осы международный стартынан көрдөххүнэ, бу үс цикл үс сыллаах үс сыллаах үлэни көрдөххө, холобура основной стартыга барытыгар сүрүн стартыга бата BBC Лебедев стартан кылдаайы. Онон киниэхэ бытан туох уураллар, туох уураллар. Туох ыйааһын баар кини өттүгэр. Сөп. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй кэпсэтии буола турар. Онон дьэ ханна да ыраатымаан, биһиги кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Дьэ күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө олороҕут. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы олорор биһиги көҥүл тустууга, биһиги республикабыт көҥүл тустууга сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренерэ Владимир Николаевич Кириллин. Дьэ кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэ мааһын туха тохтообуппутуй? Ати Ата Султанов, Рашида Богомоев, Лебедев ити түөрт лидери араараллар диэбитин дии. Онон салгыы түмүктээн миэхэ. Атын не Олаана ол туох син бир холобура хими көрүллэллэр бу ти холобура биһэн сетте килаа но инна химир уосай тугун балаһанньа да быһытынан уонна уосай ол замлат лиш бэйтин да тугунан ханаатын уурарынан кини бисеттүөр болҕомтоту күс күскэ турар то это кини бу аспыт чемпионат мира Лас Вегаска даҕаны европейский игры өттүгэр бэйтин уонна ааспыт циклга кини салалтатын эмиэ тустубут спортсмен буолла. Онон симир киниэхэ тугун уурар диэн то уурар болҕомтотун күскэ уурар. Ону биһи самое главное диэн киһибитин билимнээммит ол үчүлү билимнээммит диэн состояние аҕаламмыт туһанарыктаахпыт уонна хайаан бастыахтаахпыт диэн турарабыт. Онон биһи киниэхэ эрэнэбит, итэҕэйэбит, кинилэр бэйэтэ оннук үлэлиир хамсыы сылдьар. Биирдэ дьарыкка, биирдэ заданиены хайаба көтүппэт, барытын үлэлиир. Сөп. Дьэ, маннан хас да киһи ыйыппыт. Туох диэн. Бу Ньургун Скрябин туһунан дии. Ньургун Скрябин наһаа үчүгэй чалхай тустууну көрдөрөн баран, региҥҥэ олох барыларын чалхайдык кыайан баран, дьэ, бу Латвия буолбут Европа түһүлгэтигэр табыллан тустубата, оннотон орто баайыылаах бу Биличчук диэн украинецка хоттордо диэн. Ону тоҕо оннук буоллай, ону туох тиийбэтэй, туох сыыһа билэ барда диэн билээрин алар. Онто итиннэ мин бэйэм санаабын этэбин холобура ити ити түгэҥҥэ итиннэ буоллаҕына уоссай бэлэмэ уоссай туга бэлэми барытын ааспыппыт курдук Адлерга Буолбута бастакы этаба. Онно сбордаммыппыт, онно иккис этабын бүтэһик этабын Уоскайга оҥорбуттара. Онно схватката им барыта туох этэ былаан быһыытынан батан оҥоһуллубута. Уонна ол замла тириэ бэйэтин аҕаны эрэнэр ба. Спасибеныгар иммер эрэнэҕин. До конца бараҕын ба. Аны иммер Ньургуҥҥа иммер подчеркуйдаан киниэхэ сборная команда тренериттэн Макаш Мутазирович сыһырбыта. Биһи Макаш Мутазирович кытта бииргэ үлэлэһэн ыйаһан үүндэрэн уонна Кирилл Николаевич Захаров буолан личный тренер буоламмыт үһүөн киһибитин ыйаһан үүндэрэн барытын оҥорон туох баар кыалларын барытын оҥорон ирдэбил быһыытынан барытын тэрийбиппит оҥорбуппут уонна бэлэмин даҕаны контроллаабыппыт схваткатын даҕаны барытын туруга үчүгэй курдук барыта барыта нормальный этэ ханнык даҕаны төбөбүтүгэр биһиэхэ хотторор туһунан сомнение буолуо этэ холобура бу Хотторуохпут туу, кыайыахпыт туйан маннык икки аһаар икки ардыгар сааранаан, саарбаҕалаан суоҕа тем более туох кэнниттэн, жребиока кэнниттэн өссө уверенно буолбут. Биһиги уола ааһабыт, онтон уже кырата медаль диэн буолар. Тымахас мутайза бими бэте миэхэ инниэн эппитэ кирин кааш буолан турдахпына көрөн миннибите олох үлэлиэххэ наада уолу туһуннарыахха наада диэн онно установкалар барыта сборная командаҕа туох маннык туох быыһар ол главный тренер уонна кини сыһарбыт тренерэ уонна личный тренер уонна мин барбын була төрдө буолабыт ону кэлэн сразу установканы эрэллэр короче туох диэн бу спортсмеҥҥа ол атын да регион спортсмена батыр именно бу главный тренер уонна туох личный тренер уонна ол сборная команда сыралыбыт тренер хайыр диэн подходтуур уонна эн подход он атын ол көрөөччүлэр да өттүлэртэн туохта өттүлэр кими да чугаһаатыман диэн киһини этэллэр установканы береллер короче Сабану биһи бартон тутуһан кэлбиппит яһан батан онтон эпкэсээн курдук тиийэн кэлбиппит ата күрэхтэһиитигэр булана конечно мин бэйэм да өйдөөбөтөм хандааннык Бэйэбит да соһуйбуппут. Просто иннэ мин санаабар туох баар була. Эппиэтинэһи үктэрэллэр сборная команда. Хаан да кыайаҕын, хаан да хайыахтааххын. Аны Ньургунун хаан даҕаны оҕолорго даҕаны молодежка тус отах була Россия Россияттан дии. Хаҥа туһуннаҕа дии. Уонна бу Замбалаев бэйэтин установката хүндээх күүскэ турар ирдэбилэ. Жесткайдык турар олох. Кангенен барыма хааны кыйахтаахын короче атын вопрос турбат диэн. Кыайаҕын диэн. Биһи бары баарбыт кэннигэр если что барытыгар көмөлөһөбү хайыыбыт иҥин диэн. Бартын үчүбат настройкалаан бартын үчүбат подводкалаан кэлбит. Ону онно төмүн бэйэм өйдөбүлбэр ити эппиэтинэс диэҥҥэ биһи дьоммут арый бэлэми уһуктар. Эппиэтинэстээх күрэхтэһии, эппиэтинэс диэҥҥэ. Наһаа күүскэ ылыналлар. Бэйэлэри ари свободно бэйтин тустуунан аборстуу курдук тустубут эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Мин би түгэн түгэн кэсих бар европейский игры Куба европейский нация мин Пономарев Гошина туһанарбытым. Бэһэн секунда мен онно накала сөнөргөтэ. Кэле кэле хайан да кыян хайан кыян ди этте буоллар олох тренерин туһугар дойдун туһугар дьонун туһугар дии этте буоллар ди сари сари тапта Магомед Гусейнов таайан бар үрдүгэр. Онотон олох киһини манны хайаан кэбэлэр эбит. Уу көтөрө би аны тоқайын үөрэммэтэх дьоно булар накалга холобура. Итинникке ари Өтө мин ари ол ол түгэн өйдүүр буламын ньугуҥа бэйэтигэр эмиэ эппитим наһаа ыллыма наһаа суолуну тустаар хайаар диэмин дион этилэн наһаа күүскэ ылыныма просто бэйэ тустаргынан диэмин. Ну инне инник тахан халлаай. Та сыыһабыт конечно ол кинилэр этилэринэн манна ол бэйэм да өйдүүбүнэн ол ити ити өттүлэни арыйыппатыбыт эппиэтинэс эппиэтинэһи ылынаһан күүскэ ылынаһан диэн бар мун эппиэтинэс сөп соҕустук ылынаһан диэн эмиэ барбыт бэҕэр хөп түбэһэр гына. Сөп. Уонна дьэ туох диэн ыйыппыт бу эдэрдэртэн кимнээх кытталларый эдэр ыччат сүүмэдэмэ хамаанда. Манна ким үс киһи кыттарбыта дии. Револий Самсонов 61 дии. Тимур Николаев уонна Иван Ефремов Эттоҥҥа дии. Ити үс уол кытталлар. Аха. Уонна дьэ манна дьэ алдьархайдаах биир туох кэлбит ыйытыы кэлбит. Ону хайаан да ыйыттыбыттар. Скрябин уонна Рассадин Хайаан даҕаны бүөн сэттэ киилэҕэ бу туохтан кырдьаҕас киһи суруйар ыйааһын үрэхтэрин наада сезону быһа бүөн сэттэҕэ тустан баран бүтэһик күрэххэ алтуон бигэ туһунахтарын дьон өйдүө суоҕа Витялар Витяҕа кинилэр эрэ көмө буолуохтарын сөп атын уолаттарбыт көмөлөр кыахтара суох хомойуох иһин диэбиттэр оны туох диэн Итиннэ ими бүтэһик решение личный тренер уонна спортсмен бэйэтэ ылынар. Холобура, кинилэр иппеттилэр ба. Холобура, оҕо спортсмен здоровье диэн бар. Кыаҕайан бар, ону биһим биригэ решение кинилэр ылыналлар. Дигинен биир өттүнэн үдэн токуйдан көрдөхүнэ олой ким Арсадин Витя бу үс сылы бай биһэсэ тикилэ тустан кэллай. Инди мехепте гайты болар. Скрябин югун бастыгы стардын бүйөн 9 киле алдай туққа. Ергинге иккис үс болар. Онтон оборотун онтон сборная состава экен онтон үлэлээн оборотунан бу билигин Ергиҥҥэ бастаата икки сылыгар. Холобура итинник тохтор бааллар онтон мин өйдөбүлбэр оттон ким личный тренердер уонна спортсменнар бэйэлэр бааллар ити түгэнигэр. Конечно, улахан үлэ күүтэр, өскөтүн киэнэр ити түгэҥҥэ билэр булахтарына, инде улахан тук онно биһи бу өскөтүн киэнэр ити ити өттүөсэ билэр булахтарына биһи сөптөөх туох баар условиям батын оҥорорго эмиэ бэлэммит. Аккаастаммаппыт холобура. Бастаан бэйэлэрэ оннука сөбүлэниэхтэрин Сөбүлэниэхтэрин Ким да кинилэр күүһүнэн түһэн. Кини бастаан киһи бэйэтэ эт хаан быһыытынан өй санаа быһыытынан онно бэлэм булунан. Үүрүмүн диэн баҕар үүрүмүн сөп буолар. Хатан хатан нуорма да оҥорумун сөп буолар. Ол эмиэ бар. Оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Аны түһэрэн баран тустуон наада буолар. Түгэрэн баран тустуон наада буолар. Ол оннук түгэннэр эмиэ бар. Оннуттан барытын өскөтүн кинилэр сөбүлэһэн инникки арыгылана буолтан биһи салалта да өттүттэн эмиэ ити вопроска кэпсиилэр барбыттара. Салалта да бэлэм уонна уосай быраас да өттүттэн туох да өттүттэн барыта бэлэмнэр иннэ. Аны буланы маннык диэн баар. Бэйэм харахпынан көрбүтүм Иргиҥҥэ олох ыараханы түһэбиттэр. Холобура, Филигонтоп даҕаны, Рассадин даҕаны ити биһөн тоҕуска түһэрэн баран, оннооҕор биһөн тоҕуска ити Иргиҥҥэ түһэрэн бараннар Ол ол бэйэлэрин интервью интервью ылып эппиттэрэ. О мантала түһэрбэт өйүппүн биһэн сэнтэ алтон бииргэ кисэр өйүппүн диэн. Бэйэлэрэ оннук холоро түһэрэн түһэрэн кэлэн баран уже оннук түмүк оҥодохторо дии. Бэйэлэрэ оннук өйөһөн аатынан дэрби кытта хатаан бараннар холоро результат кэбэп булай. Оны холобура эн синне кими да күһүлээбэккин ба. Күскэнэн үрэҕин биһэн сэнтэ дьэҥэ химит хататтайпакын. Киһи бэтин ис санаатыттан ис баҕатыттан болор ба. Өскөнөн кинин чахчы өй-санаа өттүнэн бу ыарахан ааһаммын ааһан өссө ыйааһын үүрэн өссө тустаммын ити соперниктары кайтылыбын диир буоллахтарына ол өссө буолла холобура бэйэтин ис туругуттан буолла уонна психологически бэйэтин бэйэтэ ханта бэлэмиттэн бэйэтэ ити боппуруо ханта ылынарыттан буолар. Дьэ Владимир Николаевич хайдах интэриэһинэй баки кэпсэтии буоллаҕына олох бириэмэ биллибэккэ ааһар олох аҕай мүйтэ хаалла балтараа мүйтэ хаалла бүтэрбит онон дьэ туох элбэх киһи санаан сөбүлээн истибитэ буолуо интэриэһиргээн онон дьэ бу эйигин көрө олорор бу саха ыалдьааччыларыгар бу саха тустуутун фанаттарыгар туһайан тугу этиэххин баҕараны бээн Өйдөөчөдүк 13, 14, 15 сылларга өйдөөчөдү бу Ериҥҥэ дылы хаһытаан ыһытаан барамааннаан кэлдибит, уруйдаан айхаллаан, оһуокайдаан. Үчүгэй, онтон өссө төгүл түмсүүлээхтик бу бүтэһик буолара турар Россиябытын иллээхтик бары бииргэ түмсэммит. Чахчы бу кыайыыларга биһи бэйэбит спортсменнарбытыгар, тренердэрбитигэр эрэниэхин. Уонна ханнык даҕаны хотторуу уонна ол саарбаҕалааһы ынын туһанан токуйдары бэйэбит экилэримиэхэйин имэ биһи маны кыайабыт, маны бары түмсэммит, бары биир буоллахпытына кыайыы кэлиэҕэ диэн этэбин. Бары бииргэ түмүстэхпитинэ, бары биир өйгө санаан кэллэхпитинэ, чахчы бары бу саха норуота биһиги атын омуктарга бэйэбит түмсүүлээхпитин, бэйэ кырдыбытыгар эйэлээхпитин уонна чахчы бу уолаттарбытыгар эрэнэрбитин, итэҕэйэрбитин көрдөрдөхпүтүнэ ким баҕарар кыайыаҕа. Ону тустаах дьар бу бэлэмнэнэ дьар спортсменнарга да күүс суох буолуо, эрэл киириэ. Уонна инники өттүгэр бу инники өттүгэр Саха сирин тустуун сайдыытыгар биир улахан үктэл буолуоҕа диэн этэбин. Владимир Николаевич, биһи ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр эйиэхэ барҕа махтал. Уна дьэ эйиэхэ хаамай дьэ бу эн бэн да олохор буолуо. Дьэ хаамай эппиэтинэстээх дьэ бу күрэхтэһии кэтэһэн турар. Бу үс иригини кыйдыгыт, үс Россияны кыйдыгыт, аны бүтэһик дьэ күрэхтэһии хаалла. Бүтэһик дьэ эппиэтинэстээх күрэхтэһии онно биһиги эйиэхэ кыһыл көмүс мэтээллэри баҕарабыт, кыайыыны, уонна олимпийскай путевканы. Хайатар даҕаны кыайыы иһитин кытта аргыстаһа сырыттын. Сөп. Онуттан биһигини да буолбут истээччилэргэ эмиэ барҕа махтал. Онуттан хас чэппиэр ахсын көтүппэккэ тайм-аут биэринни көтүн көрүн. Оннуттан самый спорт самый сибиэһэй сонуннарын билэ, көрө, истэ сылдьан. Оннуттан аныскы эфиргэ ылы. Махтал кытта.